Naglalaro ka pa ba? Sige lang, boy. Ano ba, laro pa tayo? Tanga, pag Sige lang, talo, boy. talo to next game. Maniwala ka sa akin. Nag-online lang ako, nakita ito online. G pa naman ako. Hindi, magtiwala tayo kay Lord God. Gagabay niya tayo patungo sa tagumpay. Your team is banning. Boy ako, room boy. Oo nga, ina ba't ako yung core? Marunong ka ba mag-core? Gago. Gusto mo ba makipagpalit sa akin? Di ako marunong Gago, dear. boy, gagi. Ban a hero. Napete naman, pare. Gago pare, magtiwala ka sa core mo. Gago, pare. Core Yuzong. Gagi, di ako nagko-core boy. Tingnan mo history ko, wala akong ganyan. Tangina, di rin ako nag-core eh. Pare, magtiwala ka sa core mo, pare. Pare, pag ako core, matatalo to, pare. Enemy is picking. Kahit ano boy, kahit may barats ka na lang o ano. Wala akong barat. Mag-e-estes. Wala akong barat. Gagi. Tiwala lang boy. Si Gogi. Oh my Is God. picking. Experience the youth Ang ina Roger to. suffering. Please, Kahit sino boy, fighter tayo. Magsusupport ako. search mo muna yan, Eudora. Tingin na, sige, Eudora muna. Roger na. Free at last. Tangina, sana. Is picking. Oh my God. Gago, kinakabahan ako. Alright, got him lined up in my Kinakabahan ako, kinakabahan ako. Akay boy, akay. Nakakay tank, kay ano. Hindi ako marunong mag-akay. Gagi, ikaw na lang mag-core. Okay lang yan boy. Tiwala. Kahit Xborg. Ayoko, Xbox. Try ko na yun, pangit. Gagi, di nga ako marunong boy. Di ko alam rotation. Ade, sige, ikaw na, sige, kahit ano i-pick mo. Ito. Wherever I go, pain. The enemy is picking. Light will fall prey to shadow. Ang ina, Argus. Yan. I am the moonlight that breaks through the Please pick a darkness. hero. Sino nga yung ito ko? Lancelot. Freya. Kahit sino boy yung makunat. Freya. Roger. Hindi, Roger tayo. Nagtiwala tayo kay Roger. Tingin na. Naka-triple kill pala ako rito. Tingin na. Yun o, triple kill o. Tingin na, Lord. Lord, kabayan mo kami, Lord. Ito na. Ano na, narinig na ni Lord yung ano ko, panalangin ko, pare, panalo to. Boy, sasamahan kita. Di natin sasamahan yung Granger. Gagi. Ito na. Welcome to Mobile Legends. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. All troops deployed. Kagi, di pala ako nakapag-purify. 3, 2, 1.
Saan yung ano? Enemy not taking program. Request backup. Uy, gagi, naglag yung ano, Granger natin. First blood. An enemy has been slain. An enemy This has one. been slain. Gago, nagwawala na si Roger mamaya. Gago, paano napatay yun? Feel a strange power coursing through my body. Mali emblem boy ng ano, nung... Tara boy, tara boy. Gago, wala pa akong ano. 10 seconds. I detect the scent of Gago, sorry ka agad kapag Lang hindi boy, ko... liligod lang ako sa'yo. Sorry ka agad kapag di ko to nakuha ah. Eudora! Yun! Putang ina mo, ubusin niya. Gago. Yung nagkakalmot, gago. Nice one, invade, invade. Sige boy, tatangin ko. Tago mo boy, tago mo. you will also be cursed. Gago ka, nakuha pa, sorry. Okay, yun lang. Eudora, tangina, naka-brawl mode. Back. Nasaan yung Yura? Gago! Tangina, Eudora. My power is fading. Yat. Dahil di po. Test the might of my bullet. Tangina, naka-brawl mode kasi hindi siya naka-ano eh. Ult is not ready. Wala pala siyang ult. You can't. An enemy has been slain. Di marunong yung Kimi nila. I detect the scent of prey. Nagulti na boy yung ano ah. Ult is not ready. Saber ah. Retreat. You will also be Nakuha ko. Gago, Granger, ba't ba ayaw mo mag-push? We're ahead in goal. Limited. Boy, magkakaano tortoise. O, patay na Saber. Tara. Dito. Dito boy oh. Sige boy, start mo boy. Double kill. Dito. Sana, secured na to. An ally has slain the turret. Monster kill. Hindi mo kami kaya, gar. Eh boy, magkaka-ulti. Uy, gagi. Sorry. Ini-invadean ko. Patay. Patay na naman yung ano. Yung Granger. Sabi niya, dark system talaga yun. Ano yun? feel a strange power coursing through my body. Dito yung ano boy ah. Request backup. Teka lang.
Ano? Gogi, nakatalon pa. Wala na akong mana, boy. Sige, pahinga muna. Gago, patay yung Granger. Hayop na Granger yan, tarantado. Gagi, hirap ano natin, Granger natin sa Mia. That gun is not my only weapon. Gago, pag sumakit yung Mia, patay tayo lahat yan mamaya. Boy, turtle boy ah. Ayun, Gagi, oh, di pa kaya ano yun, patay ng ano. Binuhos na nila lahat, boy. Tara, tara, papunta na ako. Gago, magwawala na si Roger. Lul. Ang ina, nagwala. Killing spree. Tara, turtle boy, wag ka na mag-retry, boy. Saan na yung ano? Tara, basag. Di naman siya dinadalawan dun eh. Team destroyed a turret. Mega kill. Test the might of my bullet. Patay niyan, kaya niyan. Nakatakas. Gago boy, saber boy. Hindi pa umuwi, tanga nun. Destroyed a turret. Papolt ako. You can't get away. Good boy. Naka-best strat tayo ngayon boy. Ano magagawa yan? Sa Kimi na nga lang tayo. Sa kanya yung Wimis. Tara. Sunod na kalmot. Sige oh. Gagi, patay na naman ano. Talaga naman, talaga ka, no? Ang ina. Tara boy, basag mid no. Meron na ba? Team destroyed a turret. Mag-lord na ako. Oh, lord na tayo boy. Baka mabaliktad pa ang sitwasyon ng Tadhana. Power coursing through my body. Tangina, iniwan yung ano. Uy, gago. Dito yung Alucard, nice one. Ally has slain Lord. Kaya nyo na yun. Big boy na kayo. Gago. Legendary. Sagin natin to. Okay boy. Barin natin to boy. Kung magkakasama tayo. Detect the scent. Ito boy oh. Killing spree. Team destroyed a turret. Ult is ready. Battle cell. Destroyed a turret. Instant kill. Gago, nagwawala na si Roger. Launch attack.
Hindi mapigilan. Slain. You destroyed the turret. Killing spree. Patay. Tara boy, yung Argus sila boy, wala oh. End. Tang ina. Lord, thank you Lord. Diniling mo ang aking panalangin. Victory. Iba din. Gagi, tiniling ni God. Grabe. Ang ina. Gagi, tiniling ni God. Grabe. Ang ina. Tangina, God is cool talaga, pre. God, thank you God. Thank you Lord. Boy, parehas tayo role boy, change mo yung role mo boy. Paano change? Para- Thank you God. Thank